So hello everyone, good morning. Kadokave aphan me aphrangsi neli ahin pen Happy New Year. Kadokave aphan sitame ningkan kimi kardom pajir-iklo dei ha, donmar atum kardom. Donmar atum, pini abangke 1 tarik mate January tarik 1 lo mate dei, ningkan kimi hedi 2026. Amatsi netum bara ansi pini ke kacho-un dei ya, bara an cho-ik dei. Pini ke bara si cho-ik pu. Lasi pini tho thek ne thek ne avni ba hedi. Klem dei, arlo ne klem klem dei. Cho-ik un-e ma. नहीं, झूठ बोल रहा है। Kalang ma. Dak nangledet pen ningkan tha punon pen bara an. Dak ong hem mesen nanglodun dei, netum ave mati dei. Tumi si hadak pen vanglo, ma nanglodun ma hedi, lasi tom ningkan kimi ke bara an chodun le puplo. Tangte nangpaklang ponpo dei ho. Lo, koson pachumi thek-ui ma. Pachumi ko man chulo. Yo, lahenlo yo. Yo, nangpaklang-ikpo dei yo. Lahenlo, bara an ke. Do-o an ke kali he. Sap sap ta chok mati dei lahai ke, mane ingkrang li, hana li mati dei. Anparte la. Bara an tang aja do te pha-ok kimung. Pha-ok tame hedi kimung dei pini ke. एहे, रहा नहीं जाता। Ekdom nangpaklangpo lasi pini ke. Atu sitame December last bidai dunlo, ekdom bangphli vet sitame chepanjoi dun pengan lo. Sitame bon ahi ba abinong dalang ke non nang ke. Ekdom New Year ahut ke sang hini mate bara ansi kacho-un dun dei yo. Yo. Tangte non lomso pensi nangpaklang dei ha. Punyang nang ha. Niwa dia no berapa? Ni chodun lepo pe lo. Non peda pensi semar ning pada di ta, tobe New Year kanghong dun ma chodero lo amar. Tobe 1 baji ne 2 baji ne lom lo dei, ya. New Year kachonghong dun, kachonghong dun. Bom ahui le pangbop dun mo ida sitame pu ne ke wish dun mane pu chonghong dun jara dei. Mane masih lo. Non abang la semar bom lo, mo an abang ke pha-ok kimung mate local labo lahai. Aw, tobe kebi pada dolang lahai. Semen makam dei ho. Lata imen pu anghong keter lok lo. Bara an imen pu. Anke labang ke kimung si chopo pini ke ya. Lahai kangthan lo. Dei, local labo turi kethan apot non. Kangthan lok lo mane athan pabiso ning dei kimung ke. Mung pa. Ningkan kimi New Year choding aphan dei ha. Itu tu ke limi di sama yang lo dei. Hanso kecham agrop la to bai. Abang ke ni. Bara an abang ni ke. Oh, atum abang ke hanso kecham atum abang. Labang ke ok kangthan ok kimung abang lo labang. Abang ke ni abang ke, kangthan ke jada mane dei, jo labang ke local. No. Hemsor abang semar lok dei, anparte latum la baya lap te dak lang kong thap. Ekdom keklem chon pro lo, pu abang ya kemen po dokdok lo ekdom. Labang kimung abang si mendun der chet po. Okay. Longpong long kethap le dei kimung po han. Jang et unji bo sabo. Non la thap lap lote bara men ni men ni nangpaklang pe dei. Phak-ok thap tang-et lo non abang ke local a-ok pai thap lang chui han lo labang ke ya. Local son thap tang lote an bara an nangkipu. Donmar atum non abang ke bara men lo ni men ni pu kelang men lo. Kelang lo jalo. Ngi do ma chi charge dalo dei. Na tur chom ne chi ko. Men ni lang. Men ni lang ma. Oh. Bang phli bang pho cherap rin jalo dei, abarai udai, arusiri odun bang na dolo. Kangbui bang na dolo. Kasu odun bang na dolo. Cameraman na dolo. Cameraman na dolo lake. Ok mung bom lo yo. Dom ami bang chetang telang ma. 1 hour later. So donmar atum pamo kimung pulo yo, non men thai athai pen bara ani chokok do non mang yo. Oh, puni ni dun vang yo. Ni phuda do yo, ni phuda do. Te yo, non kehor pala. Pame, chipu phun te. Tiri ta pini neli hem. Pini bar an nang chodun ya. Yo tiri. Hei go pini mana. Ok chumi ma. So don atum pini New Year video ke yo chotang tha ya tha ke chirim lok lo ta non. Cho lap ya lap ni tang yo tang. Abidi yo ok tumi cho lap lo. Dolang hedi hodak dolang. Ante pini ya New Year video ke lam lo de don atum kado ke sami video ke sami ke thanang lo choro lo na sami lapen kado ke sami Happy New Year lo lapen kado ke sami mipun mi etu si ning kilo laso ningkan ke de kado ke sami. Nang ke pilo pi. Saman chirim lok lang.